Bon pesoal, es é un vídiu ki N divia fazeba el di kósta, mas komu faze vídiu di kósta pode ser non mutu iliganti, fla bon, N ta faze-l di frenti, mas N ka kre asosia nha figura ku ninhun dibati patétiku. Oji sédu, pa infilisidadi, pamodi normalmenti nen siker N ka ta mutu sigi notísias di Kabu Verdi, non pamodi ka ta interesa-m, mas pur razons pesoal ki a uns anus atras N disidi di sigi u isensial. Mas pa infilisidadi, N atxa un vídiu na algun di nhas kontaktus na redi undi ki un múziku, un artista múziku, sta indignadu ku alguns opinion kontraditóriu en funson di anúnsiu fetu pa ministru di kultura. Nada kontra. Nada kontra ideia di ten algun binifisiu, sobritudu nes piriudu konplikadu. Ate purki N ta atxa ma tudu kriston debe ten asesu nes altura li a si grandi sinbron. Mas infilismenti e ka pusivel, país ka ten rikursu pa kubri tudu algen, nu ta ntende, mas N ta akredita ma ka izisti klasis privilejiadus, sobritudu na un altura en ki nu ten ki pensa mas na partilha. N ka ta fla nen djunta mo, pamodi nes altura li ki tudu sta serkadu na kasa, ka ta da nen pa papia di djunta mo, nes kazu li pa nu papia di partilha. Obi un artista, múziku pur sinal, ta faze un diskursu undi ki es sta indignadu, di tudu ka ta ka ta mutu duê. U ki ta duê é obi-l ta panha un asuntu ki en si deja é pulémiku, pa e torna-l más pulémiku inda, nun altura en ki pulémika ka ta traze txeu binifísiu. Mas, tróka di ideia ten ki ten, tróka di ideia ten ki ten y é nes sentidu ki N kre partilha ku nhos nha ideia sobri u ki mi N ta atxa nes nes aspéktu li. El e ta alega ma el é artista y e ten direitu a algun tipu di subsídiu ô di ajuda, sima nu ta fla, di ajuda, di zimóla. Y skesendu ma ten sentenas pa N ka fla milharis di kauverdianus la na Kau Verdi y otus fora di Kau Verdi ki tanbe ta da si kontributu na kanpu artistiku, mas ki di forma ki kel pruposta foi fetu ka ta pode abranje-s, ka ta pode abranje-s, mas vida é ka perfetu, nen tudu algen, nen tudu sirkunstansia Tudu algen ta pode ser abrasadu, ta pode ser satisfetu. Nu ta ntende. U ki, pa mi, é ka sóbriu, é ka solidáriu, é ka artístiku própi, é konsidera ma bo bu ten más priviléjiu ki otus artistas supostamenti pamodi bo é múziku. Eradu. Konpletamenti eradu. Ainda pur sima ku ideia di fla ma pesoas ka ta vive sen múzika. Nau. En parti. En parti. Pamodi N ta uza izénplu pesoal i di monti pesoas ki N konxe, es ta apresia múzika, es ta konsumi txeu múzika, Mas, es ta vive tanbe di silénsiu. Silénsiu. I txeu bês, envês di nu sa ta pâpia di múzika komu algu pa obi, nu tenta inverte, nu fala di múzika komu algu pa ka obi, pa xinti. Pamodi. Mésmu silénsiu pode subustitui maravilhas di son. Txeu bês, própi silénsiu ta alimenta-nu kel vaziu ki múzika pode dexa. Algures dja N obi ta fladu ma silénsiu tanbê ta pâpia, ma silénsiu tanbê ta expresa. I tudu ken ki é artista, partikularmenti kes di son, es ten nisisidadi di silénsiu. Daí ki ideia ki ka ta vivedu sen múzika é pa revê, é pa revê profundamenti. Un otu aspéktu é pâpia di artista, ser artista. Kuzê k'é ser artista? Pa N ka splika kuzê k'é ser artista, N ta brinka un bokadinhu ku situason. Na nha zóna, la undi ki N kria, óras ki un algen é malandru, ta fladu ma el é artista. Brinkadera no, ma é sériu. Na txeu meius na nos país, na txeu aldeias, na txeu lugaris, óras ki un indivídu é trukulentu, é ta apilidadu di artista. Ku isu, N kre so satiriza un poku. É un sátira ki pode sirbi pa rifleson. Daí ki artista pode ser tudu i más un algen, só ki artistas ispisiais dja é algu diferenti. Má pa artistas ispisiais, kel dibati li é ka mutu nisisáriu. A forsa di asosia arti ku algun elitismu. Txeu pesoas, artistas ô nau, kria es mania, kria un sertu mania, pa N ka fla arrugánsia, di atxa ma artista é kes ki ten nomi, é kes ki é konxedu, é kes ki mídia ta papia del, é kes ki tudu mundu ô bon parti di pesoas ta kóre tras. Eradu! Konpletamenti eradu! Ki arti ki ta produzi sustentu i kumida ta ben di undi? Ki atividadi ki ta produzi kumida pa nu ten korpu sustedu, pa nu pode izerse pa nu pode manifesta na kel otus kanpus artistikus i kulturais. Agrikultura é arti. É arti di kultiva terra. Si agrikultura é arti, agrikultoris tudu é artista. I N ta asosia a agrikultoris tudu kriadoris di gadu, es é artista. Agrikultura na kualker parti di mundu é atividadi primáriu na kualker atividadi kriativu i kultural. Agrikultoris é artistas más nisisáriu, fundamental pa dizenvolvimentu di kualker povu i di kualker kultura. Agrikultura é arti di kultiva téra. Sendu arti di kultiva téra, es divia ser konsideradu na kualker dibati artístiku. Bu pode fla, nau, e ten Ministériu di Agrikultura, di Pikuária, di Péska. Sin, N sabe ma ten. N sabe. Mas li nu sta papia di arti. Daí ki N ba buska artis ki sta na otus esfera di administrason pa N traze pa es kazu li so pa diskonstrui ideia di ki artistas privilejiadus, ki ten ki ser privilejiadus supostamenti, é artistas di artis sénikas, di spetaklu, di showbiz, entri otus. Tudu es, mas. Diskuidandu un poku di otus artistas, di otus atoris susiais ki di igual modu ta presta sirvisu a kultura di país, a manifestasons di país. N pode da mil izénplu. Kes ki ta faze prezervason di manifestasons artístikus kulturais ki nen siker na dia-dia normal es ka ta pode ten un autosustentu derivadu di ses atividadi, N pode da izénplu di olerus, ki é un di kes ki ta prezerva olaria di Kauverdi, ki ate purki nes mumentu debe ser sta bastanti dibilitadu. N pode papia di kalsiterus, di pedrerus, ki txeu bes nu ta skese ma es tanbe es é artista. Di pesoas ki ta faze balai, di pesoas ki ta faze várius tipus di artizanatus, es tanbe es é artista. Modi ki es es ta fika nes dibati artístiku? Kel tendénsia di leba braza un poku pa sardinha di artistas di performance é ka altruísta. É ka altruísta. É ka artístiku propi. É tudu ménus artístiku. Mas komu nos nu inxinadu ma artista é ken ki ta subi palku, é ken ki ta skrebe livru, é ken ki ta faze buzz i é ken ki ta djudadu faze buzz, apizar di tudu lobby ki nu sabe ma izisti, apizar di tudu korentis obskurus ki nu sabe ma izisti, ideia ki ta persisti é ma kes la ki é artista. N ka sta tra méritu a kes ki ten, N ka sta tra talentu a ningen ki ten, Até purki ten un monti ki kumesa sen méritu i sen talentu, mas a forsa di sta na meiu, a forsa di kultiva, es vira verdaderamenti artista. Isu N ten konsiensia. N ka sta tra méritu, N ka sta tra talentu di ningen, até purki méritu ku talentu é algu ki pode ser kultivadu, ta inxinadu, ta prendedu, ta dizenvolvedu, ta pratikadu i pur aí fora. Ten sentenas, milharis di otus artistas ki nu ka inxinadu, nu ka observa, nu ka odja, nu ka konsidera-s ma es é artistas. I na fundu, es ki é artistas sustentáveis, es ki ta sustenta kualker povu i kualker kultura. Ago ben atxa ma sendu artista u ki mídia, u ki nu sta abituadu ta ntende pa artista, é más legítimu ki tudu kel otus ki ta faze pon, ki ta frita pexi, ki ta faze kumida pa alimenta kuazi tudu merkadus, tudu sukupiras ki izisti. É tristi. Kuandu un artista ta papia na kel termus la, ami ta duen, ta duen bastanti pamodi es sta lonji, es sta lonji di isensia. Pa mi, arti é algu di spiritual. Sendu arti algu spiritual, nu debe ten un análisi más abranjenti pamodi spiritualidadi é universal. Spiritualidadi ten ki ser banhadu na pensamentus, na prinsípius universais. I na kel kazu la, N ka odja. É tudu.